Bukan, ini sabu baru. Biskuit udah? Biskuit udah. Mari biskuit, bosan di kemari. Mari mana? Mari mana aja, mari kita biskuit udah mandi. Mancat. Bukan beta udah. Beta tiger. Kila gotta na baba. Yaar biskuit mandi. Cek, ini calang kan punya mana? Pakai ini sawan. No, suka nanda? Yang kiji tadi pun. Awu nanda, sakar nanda nanda. Sakar rak, pakai itu dulu sanya. Dia mana mana tour English kalpod unt. Atau enna laka. Apa pak? Dilaka kalau tidak buru dia tu deh. Sakar ya dikelak. Sakar kayu apa? Enna nanda. Dari pita tu lah. Cek tu deh. Tarik kan nanda nanda. Tarik kemudian deh. Gitu bro. Liter nu 10 kor apa? Pinchina costly mari nikala. Yang lanci nih, karena mana sama, bari costly atu. Adinda. Auradun. Ratu kan dia. Aman tadi. Aik nalpa 10 rupiah. Itu soap unda. Dari miji jana. Bitta mare. Itu rider gitu. Rider ni 10 rupiah. Aina tanya. Ain sarda 100 rupiah. Ancut mare. Aina tanya kuntar soap gitu kan nana. Ain tu ni kuntar do sabu rata. Mari nikita over. Engke ola murtite. Anu rate kan nero. Rate kan baca. Bitta na. Mite. Sari nila pura. Nanda Kishore, ini masti Kishore. Itu magala. Jiwa, udah anak kabus pasti na jiwa. Bale. Bro, ini nanda ni. Arkare itu 10 ವರ್ಷ ಆಗಿದೆ. ಜೋಕ್ಲಲ್ಲಿ ಇದೆಯಾ? ಉಳ್ಳೇರು 2 ಜನ. ಒರಿ ರಿಕ್ಷಾ ಡ್ರೈವರ್ ಸುನಿಲ್ ಪಂತ್. ಕುಡೋರಿ ಅಲೆ ಬಸ್ಸಲ್ಲ. Nanda Kishore Pande. Enna classmate. Namaste. ನಾನು ನಿಂತಲ್ಲ. ಯಾರು ಸೌಖ್ಯ? ಬಲೆ ಇನ್ನ ಪುದರಂಚ. ಎನ್ನ ಪುದರು ಗುರಲಿ. ನಿಂಗೆ ಗೊತ್ತಲ್ಲ ಬಲೆ? ಅಷ್ಟೇ ಪಪ್ಪ. ಬಿಡಿ ಶಾರ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಅಂತೆ. ರಾಜ ಮಟ್ಟದ ಪುದರ್ ಬೇಕಿತ್ತು. ಐತೆ ನೀರ ಬೇರೆ. ಬರೆ ಕಿಲ್ಲೈನ್ ಬೇರೆ. ಗಾಂಜ, ಡ್ರಗ್ಸ್, ದೆತರೆ ಬಲ್ಲಿ ಬಂದೆ ಸಾಕಿ. ಸರ್ ತುಂಬಾ ಹರಡ್ತಾರೆ ಸರ್. ಯಾಕೆ ಸರ್ ಕೂತಾರೆ? ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಕಾಲೇಜ್ ಪುರಿ ನೆನಪಿದೆ. ಓ ಅಂತೆ. ನಿನ್ನ ಫ್ಯಾನ್ ಅನ್ಕೋತೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಸರ್. ಯಾರ್ ನಿನ್ನ ಫ್ಯಾನ್ ಅನ್ಕೋತೆ. ಸರಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್. ಪಪ್ಪ. ಒಂದು ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗೆದು ನೋಡಿ. ಸೆಲ್ಫಿ ಆಯ್ತದ ನಮ್ಮ ಮಗ. ಇಲ್ಲ ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗೆದು ಮಗ. ನಂದು ಕಿಶೋರ್ಲೆ. ಇದ್ದೆ ನೇಟ್ ಸೆಲ್ಫಿ ದೆ ಪುರ. నేను బాగా సరిగ్గా కుల్పి నిండలా కూర్చో. చెప్తే బెలంటి. దేకో నీ ఫోన్ ఆకు సున్న దింజే కొల్లి. బాకిలా కెర బాలాక. అరేది చెప్పు నాకు. ಮಲ್ಲಿ ಪಪ್ಪ ಎಂಡ ಆಪಲ್ ಇಟ್ಟದೆ. ಎಂಡ ಚಿಕ್ಕೊಂಡು. ರಟ್ಟಿ ಕಿಲೋಂಡಿ. ಇಂದ ಕಿಶೋರ್ ಬರೋ. ಸಾರದಾ ಈ ಜೋಕ್ಲಿಗೆ ಸೆಲ್ಫಿ ದ ಬರಲಿಯಾ? ಸರಿ ಅಮ್ಮ ಲೇಟ್ ಆಗಿ ಬರೋದು. ಎಕ್ಸ್ಕ್ಯೂಸ್ ಮೀ. ಎಸ್ ಅವಿನ ಶಾರ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಪುದರ್ ಇಟ್ಟದೆ. ಮುರಳಿ ಈ ಪೀರ ಬರಲಿ. ಅವಳು ವಯಸ್ಸಿನ ಕಾಲ
ಇಲ್ಲದ ಬಿರಿಯಾನಿ ಕಾಲು ಎಲುವೇ ಉಪ್ಪು ದಾಳಂಬೆ ಇತರ ಕೋಳಿ ಫುಲ್ ಎಲುವತ್ತೆ ತಲಮರ ಎಲ್ಲಿ ಶಿವಲಿಗೆ ಈ ಕೈ ಮಾಡಿಯತ್ತೆ ಐತೆ ಪಾದ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳ ಪಾದ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳ ಪಾದ ಪೂಜೆ ಹೆಂಗ ನಿಂಗಳ ಸಂತೋಷ ಹೆಂಗ್ ಮದುವೆ ಆಗಿ ನಾನು ಪಾದ ಪೂಜೆ ಬೆಟ್ಟು ಪಾದ ಸೆಲ್ಫಿ